Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga binra kaw na hkalum la nga ai law, Chyeju Hpan Lahkawng ngu ai ga baw mungga hte chyawm n-gun la ga. Hkawhkam laika 1 daw ba 11 kaji 35 hte 36. Shi kasha lata na chyawm gaw, dai mungdan hpe ngai dawm la nna, nang hpe amyu lakung shi jaw na de ai. Nye a amying nsang hpe tawn da na matu, ngai lata la ai Yerusalem mare hta e, nye a shangun ma Dawi gaw nye a man e tutnawng pyeng din shadun lu hkra, shi a kasha hpe amyu lakung langai mi ngai jaw na we ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Israela ni a ningshawng hpaw hkawhkam gaw Benyamin lakung na Kisha a kasha Shawlu re. Shi gaw madat mara lam n kangka ai majaw, shadip magam chyeju aya bai dawm la kau hkrum ai lam, 1 Samuela daw ba 13 kaji 13, 14 hte daw ba 15 kaji 22, 23 ni hta mu lu ai. Benyamin lakung kaw na dawm dat ai shadip magam chyeju gaw, Matu ngu na Yuda dap lakung hta du wa nna, Ban Lahkawng ngu na Israela hkawhkam gaw Dawi byin wa sai. Shi gaw Yese a kasha la matsat hta na, wuma hpungdim, la roi, shing n rai, la sharoi wa rai nga ai. Shi a kangka madat mara ai myit masin hpe Karai sharawng awng ai majaw, 2 Samuela daw ba 7 kaji 15, 16 hte, Shakawn Kungdawn 89 kaji 3, 4, 34, 36 ni hta ka da ai gaw, langai, Dawi amyu ntsa Karai a n-gaw n-wai myit galoi n dawm na, lahkawng, Dawi amyu a magam tingnyang hpe htani htana shakrin da na, masum, Dawi hpe hkalem kau na n re, ngu ai lam ni rai nga ai. Ban masum ngu na Israela hkawhkam gaw Dawi a kasha Shawlumon re. 2 Hkawhkam 6:16 hta, Shawlumon gaw Karai myu sha ni hpe Karai ra ai hku up hkang lu na nyan hpaji hpyi ai. Dai kyu hpyi ga gaw Karai sharawng awng ai hkrum nna, hpyi ai chyeju hte nawng n hpyi ai wunli ni du hkra hkam la lu ai majaw, shawng e n nga ga htawm e mung n pra jat sa na, dawn jan laklai ai hkawhkam tai wa sai. Shawlumon a shawng daw na asak hkrung lam hta, madat mara lam kangka ai rai tim, hpang daw na asak hkrung lam hta n kangka mat sai. Makam n bung ai madu jan ni hkalem ai de lawm mat wa nna, shi hpe shagrau shatsaw da ai Karai man hta makam myit numshe mat sai majaw, shi lakhtak n htum shi yang gumlau rawt ai Yerobowam hpe Karai Kasang gaw shadip chyeju garan kau ya sai. Israela hkawhkam ban mali du ai shaloi, mungdan gaw lahkawng brang byin mat sai. Dingdung daw hpe Israela mung ngu nna, dingda daw hpe Yuda mung ngu na tsun ra mat sai. Mungdan lahkawng kaprang ai hpang, dingdung Israela mung a hkawhkam gaw Ehprim lakung na Nebat a kasha Yerobowam rai nna, dingda daw Yuda mung a shawng nnan na hkawhkam gaw Shawlumon a kasha Rehobowam tai wa sai. Anhte sharin la na lam ni? Langai, anhte Karai Kasang gaw hkungga hpan ni yawng hta madat mara ai hkungga hpe grau ra sharawng ai wa re. Shawlu gaw madat mara lam hta n kangka ai majaw, lu la da sai shadip magam aya hpe bai tat sum mat ra ai. Lahkawng, kangka madat mara ai Dawi a kraw salum hpe Karai sharawng awng ai majaw, shadip daju magam madu Yesu hpe shaprat na lakung byin tai wa sai. Masum, Dawi kangka ai marang e kasha Shawlumon wunli hkam la ai rai tim, Shawlumon a n kangka ai majaw, kasha ban hta mungdan kaprang sai. Amyu lakung shi ting Ehprim lakung kaw du mat wa sai. Mali, Shawlumon gaw ga shaka chyeju hte shaman chyeju, chyeju hpan lahkawng kapyawn hkam la lu ai rai tim, kasha Rehobowam gaw ga shaka chyeju hpan mi hpe sha hkam la lu ai. Manga, anhte Karai gaw myit pyaw ten chyeju jaw nna, myit n pyaw jang bai dawm la kau chye ai wa, shing n rai, myit pyaw ten jaw da ai ga sadi hpe myit n pyaw jang bai shaprai kau chye ai wa n re. Kamsha lam hta n tsap, ga shaka hta she ning ngai ai Karai re. Kru, Dawi kaw Karai tawn da ai ga shaka nkau ni hpring tsup mat wa ngut sai. Nkau mi gaw hpring tsup wa nga magang ai htani htana lam re. Sanit, ga shaka chyeju gaw myit n su tim n kangka tim lu la nna, shaman chyeju chyawm gaw kangka madat mara ai ni, shing n rai, Karai sharawng awng hkrum ai ni sha hkam la lu nga ai. Mungga madat hkam la nga ai hkawp ji nban yawng a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai matut nna lakawn ya nga u ga, bai hkrum ga. Madu ra sharawng ai lam, hpa re hpe nang chye i? Tinang sak jaw ai lam ni yawng hta, ja gumhpraw alu hku, na n-gun na sam hpaji hku, dai lam yawng hta ahkyak dik gaw hpa rai? Madu ra sharawng akyu yawm na.